One, two, three, four. Waktu abang lagi kasih bolong-bolong, datang hujan yang amat deraslah. terkejut, abang terheran-heran, sebab abang belum pernah kesana. lalu datang Nomor penjahitan, mata kami di jalan. diajaknya aku ke rumah dia, makan daging anjing dengan sayur kol. Sayur kol, sayur kol, makan daging anjing dengan sayur kol. Stop.